Cyfle prin i'r ymwelwyr wrth i agosau at yr hanner. Tom Price efo'r geg gornel! A mae'r myfyrwyr wedi mynd ar y blaen. Finn Skiverton yn sgorio am y tro cynta'n uwch gyngrau'r Cymru. Tom Price troi tu mewn, creu lle ddwy hun! A fi o bron i Tom Price i gwneud i'n ddwy. I'n ddofn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y cyfnod cynta. Absalon efo'r gic hir ymlaen. Peniadwcec! A foli Malkin yn cael ei tharo heibio'r postyn gan Alex Lang. Absalon i mewn i'r gwynt. Tu hwnt i George Newell, ddim y cliriad goras ar hynny. Mae'n syth at Josh Solomon Davies. Malkin yn gofyn am gic o'r smotin am yn ei chael i. Malkin yn codi'r bel ymlaen. A braich ath yn y ffordd. Prif sgoriwr y Bala i gymryd y gic. Ac Alex Lang yn arbed, ond ar yr ail gynnig. George Newell yn gwneud yn iawn am y methiant. Ac am ddim ond yr ail waith mewn 5 gêm rhwng y clybiau yma, mae'r Bala wedi sgorio. Luke Wall sgoriodd yn hwyr 2 wythnos yn ôl. Gan fod Newell. Newell yn disgyn, chwarae mynd yn y flaen. A mae'n gic gornel. A mae Bala yn argoeddedig. Dylen nhw gael cic o'r smotyn. Ond dim ond cic gornel maen nhw'n gael. A'r peniad, na chi arbediad gwych! Campus gan Alex Lang. Y peniad i lawr. Ac oedd hi'n edrych yn sicr fel bod y Bala yn mynd ar y blaen. Os ni'n gofyn i fi bore yma i gymryd pwynt, bys ni wedi cymryd e, ond o ystyried mynd i'n gol i fyny, chi byth moyn ilio un wedyn ni, ond maen nhw'n tîm gryf, maen nhw wedi recrwtio'n arbennig o dda, ac fi'n gwybod Colin edrych arna i tra mae fi'n siarad fan hyn, mae fe wedi gwneud jobyn arbennig o dda. We've dominated the first half, dominated the second half up until 5 minutes before half time when they scored, and then they had a couple of scrappy moments that we let them have. And apart from that, we've absolutely dominated it without taking the chances that we've created. Siomedig wedi i ildio yn y diwedd yna. Yn edwedig pryd oedd Langi wedi gwneud y safio'r cic o'r smotin, a wedyn nath Newell sgorio rebound. So, Siom mewn ffordd, ond wrth gwrs, ffwrdd i Bala, pwynt adre off ni. Gaethoch chi un cic o'r smotin, a oedd o'n eitha amlwg bod lot o'na chi mewn Grysau Gwyn yn teimlo dylech chi wedi cael ailyn. Be ydych chi'n deimlo am yr ail ddigwyddiad? I fi, mae o'n Stonewall, fel ti'n dweud. Nath y bel nath o dod i fi, so os mae ddim bel ddim dod i fi, dwi'n meddwl mae'n rhoi y cic smotin oedd ei chwiban yn ei geg, ond un o heina ti jyst gorau cymryd a symud ymlaen, dwi'n meddwl.